Lan kriadnyaning ulun. Mijil! Mijil kriadnyaning ulun sida nyudi kenang ngrupa. Apan sing ulun sampun polih panugrahan sawan Hyang Bhérawi Hyang Parama Prajapati. Sisian mémé. Sisian mémé lenda lende larung buyar wasirsa sahodaya. Mai, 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 mai. Jani mémé ditulung kapining sisian mémé jam kerja. Wong prasida. Wong prasida. Cening, cening sisian mémé. Lenda lende larung buyar wasirsa sahodaya. Né jani mémé ngisulung kapining cening. Pang prasida cening wantu mémé ngusak-asik jadnya ané di pisirin. Halo? Lenda lende cening. Duaning panglekan Ida. Suba matumpang lima. Di sisi kangin cening ngeréng, di sisi kelod cening ngeréng. Nyaga-nyaga anak los ke tengah cening. Gambahan nyanan bok cening. Dengklengan baé cening. Nunas panugrahan cening sikening Betara Brahma. Pang prasida cening. Mendadak kayak bang cening. Cening sisian mémé. Buyar, buyar sisian mémé. Duaning panglekan Déwa suba matumpang pitu. Di sisi kauh cening ngeréng. Tengkap-tengkap nyanan iban ceningé. Gambahan nyanan bok ceningé. Dengklengan baé ceningé. Nunas panugrahan cening sikening Betara Mahadéwa. Pang prasida cening. Pratéliak kuning cening sisian mémé. Wasirsa, wasirsa sisian mémé Déwa. Duaning panglekan Déwa suba matumpang patpat. Ditu, ditu cening ngeréng, di dadan jembatan cening ngeréng, nyaga-nyaga anak trek-trekan cening. Tengkap-tengkap nyanan iban ceningé. Gambahan bok ceningé. Dengklengan baé ceningé. Nunas panugrahan cening sikening Betara Wisnu. Pang prasida cening mendadak ireng cening, cening sisian mémé. Sahodaya, sahodaya sisian mémé. Duaning panglekan Déwa, suba matumpang putus di pempatan agung cening ngeréng. Gambahan bok ceningé, dengklengan baé ceningé, nunas panugrahan cening sikening Betara Siwa. Pang prasida Déwa, mendadak mancuarna cening, cening sisian mémé. Nggih. Tiang mémé makejang. Lénda léné larung buya wasi sesadaya. Né jani kema cening lautang. Musak asik yadnya ané di pisi. Nanging pang prasida ia matebahang dadi wanara. Lautang, lautang cening sisia mémé makejang. Mémé nglungsur pamit. Laksana. Ini ngegaén manusa sing. Jadi, maaf, waktu yang baku lakukan. Tumbén bapa nepukin bojog mawa bungkung. Nyén sujatin kudang cai? Nyén lakar nyinayang kudang cai? Lalah manis nawang. Né sujatiné sisiané dusta. Ratu ané ada di karang. Nah, ada biuta Semara Jaya kawan. Eh, sisiané. Benar, aku né orang apa? Nyai sisiané dusta. Singgih Ratu Begawan. Nunas urip, nunas urip titiang, Ratu. Titiang mawit saking keditan. Napi sané sampun punika wantah titiang sampun kautus wit saking dusta Ratu, Ratu Hyang Begawan. Sisia Nyai. Mapan bapa sinadi nyupat ngambil urip Nyai. Lautang jani Nyai. Kéwala dosan Nyai ngrusak asih dija, Purwaraja, asih kencana segala macam. Dosan Nyai ngrusak asih. Lebur. Dinalan. Jani mekar Nyai ini. Singgih Ratu. Suksma titiang Ratu. Memang titiang nglungsur mapanggih. Ini waké Semara Jaya, jadi, latihan. Eh, Semara Jaya, cai. Bani cai ngigel tekén Semara. Waké mula nawang. Nyai nglarang misi dua penandang. waké. Waké mula maan nugrahan olih kidang ini. Ané lakar kasang, maan nugrahan olih kidang ini. Eh, Semara Jaya cai. Eh, ini cai kan kalau Yadiastun yén kawin, dadi amparan tak tunas Méru Kubang Roras, waké Semara Jaya, kula tindakan sira napa? Yén saja, yén saja, muang sakiané.